croeso chi gyd. Ni'n falch iawn i gweud heno. Ni'n dechrau'r share offer yn Sir Gar. Ni'n adeiladu Melin Gwynt lan yn Salem ar y hen hewli Taliaris. Mae pobl lleol cael siawns i besoddi mewn prosiect arbennig nawr. Mae'r elw i gyd mynd i mynd nôl i'r cymuned a ni'n mor falch i trial creu swyddi a cyfle i'r pobl ifanc yn yr ardal. A mae'r cyfle i chi i besoddi mewn prosiect hyn mor dda achos ni'n mynd i talu 5, 6 neu 7% interest i'r prosiect a mae'r pobl tax mynd i talu ni nôl. Pobl sy'n talu tax gallu cael tax nôl os chi'n besoddi yn prosiect ni. So ni'n falch iawn i gweud yna. Ond oedd mam fi, mae arian dy hi yn y banc, fi'n falch i gweud, ond oedd hi'n cael dim byd o interest am cadw'r arian yn Lloyds Bank yn Rydaman. Ond os chi'n besoddi mewn ni, prosiects lleol, helpu pobl lleol, mae'r interest mynd i bod 5, 6, 7 fel o'n i'n gweud, a mae tax breaks hefyd. So, dewch lawr, mae rhaid wneud e gloi, dim ond mis sydd ni i besoddi mewn prosiect hyn. Ni'n dechrau heno, ni'n gorffen 4 o Ragfyr, so byddai mor falch os mae pobl Sir Gaerfyrddin, pobl Gorllewin Cymru, gallu dod mewn i prosiect hyn a rannu'r gwaith dda ni'n neud a helpu ni, a helpu eich gilydd i wneud gwaniaeth. Efallai anreg nadolig dros yn enw plant a gewch chi tax nôl erbyn dechrau blwyddyn nesaf. So chi'n mynd i gwario arian yn Ragfyr, cael ei nôl erbyn Ebrill, erbyn y taxman. So yna'r ffordd i prynu anregau nadolig. Diolch yn fawr iawn. Y peth i'w wneud nawr yw dod i siarad ni. Ni moyn chi gwybod yn bwyty'r manylion beth ni'n trial wneud, wneud ni yn wneud yn Salem. Mae siawns i chi besoddi mewn prosiect arbennig lleol a ni moyn chi ffindo mas yn bwyty fe. So ni moyn chi ffindo mas ar ôl i fe cau ar 4 o Ragfyr. So dewch i siarad â ni. Ni yn bwyty'r lle, ni yn Llandeilo, Gyfyrddin. Mae gyd ar Facebook ar y wei yn isirgar.org. Dewch i weld ni a ffindwch mas yn bwyty'r cyfle sydd ni i helpu pobl lleol a cadw'r elw yn Sir Gaerfyrddin a yn Gorllewin Cymru. So, y peth gorau yw dod i siarad â ni. Diolch yn fawr iawn i chi.